eto, dwi mynd i feirniadu ffes 1 cystadleuaeth sgenti dalent nawr. A mae yna 8 wedi cystadlu yn y cystadleuaeth yma, a chdi gyd yn wych. Oedden ni i fi i ddechrau yn jwmpol lan y lawr ar y trampolin ac yn eistedd ac yn codi da iawn ti. Wedyn broc ar yr hoverboard yn dawnsio. Wel, oedd hwn yn wych. Mae'n anodd iawn fydden ni'n gweud mynd round a round fel yna a codi bawd ar y diwedd. Gwych! A wedyn, oedden ni Sam gyda'i sgiliau pêl droed slash pêl rwyd fyna yn cicio fy pêl yn eithaf yn uchel a lle mewn y rwyd. Ta i am ti, wedyn ni fel oto ymarfer ddim yn mewn i cael hwnna'n iawn. Wedyn Eric wrth gwrs ar i dractor yn y shed yn neud rhyw fath o ras rwystre ac yn mynd yn gyflym dros ben rownd pob beth yn ôl awr a sgid ar y diwedd hefyd. O'n i'n licio'r gerddoriaeth a'r sŵnau gwahanol ar y fideo yna. Wedyn, Cain, wel, ystwyth dros ben yn sefyll ar ei ben a'i drad lan yn rar. Wel, sa i'n gallu neud na, Cain, felly da iawn ti, oedd hwnna di cymryd amser ac yn mynd lan yn araf-araf ac aros ar y top, da iawn ti. Wedyn, Thomas Chuff ar ei hoverboard eto yn dawnsio ac ar y diwedd wedyn, na beth oedden ni Thomas bach yn wahanol, oedd e'n cario ci, oedd y ci yn dawnsio dy gyfynd. Da iawn ti, Thomas. A Thomas arall wedyn, Thomas Petroma, yn bwydo o'n bach gyda poftel. O, cute dros ben, a lot o ofal yn mynd mewn i hwnna. Da iawn ti, Thomas. A Betsan wedyn wrth gwrs yn chwibannu i gan mi welais Jack y Do. A mae'n anodd chwibannu. Da iawn ti, Betsan. O'n i'n nabod y gan. Da iawn ti. Ond mae rhai cael cynta ail a trydydd wrth gwrs. A mae gymaint ohonoch chi wedi gwneud yn dda, felly dwi wedi rhannu ail a trydydd. Gobeithio bod hawl wedi gwneud yna. Nawr te, yn trydydd, mae da ni Sam a Cain, achos oedd chi sgiliau a thaled arbennig yn fyna. A wedyn yn ail, yr hoverboards. Mae gyda ni Thomas a Brooke. Thomas J a Brooke ar ei hoverboards da iawn chi, achos oedd hwnna'n edrych yn anodd iawn. A wedyn yn gyntaf, rhywbeth fyddech chi ddim yn gweld ar lwyfan Steddfod Henry Richard fel arfer siwr y fod, yw campwaith Eric yn neud y ras rwystre yna. Da iawn ti, o hwnna'n anhygoel a o ti'n hedfan drwy'r shed yna. Da iawn. Gwych, diolch yn fawr.